sea, si yo voy a mi bodega, no han llegado los mandados de febrero, los de enero están por la mitad, los de diciembre me falta el... Y me sacas por el noticiero un reportaje sobre una bodega que va viento en popa, que aumenta sus costos, que mejora no sé qué, que la venta, que diversifica. Empieza la gente a buscar permuta para el municipio de la bodega. Empiezas a cabrear. Claro. Empiezas a cabrear. Entonces, yo siempre defino la prensa cubana como han creado un arma de salva. Hace ruido pero no mata a nadie, no dispara. Es pum y humo. Pero no sirve para nada.